Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: «Сара иҭысхуеит сынасыԥ», ахәыҷтәы реабилитациатә центр ааӡамҭацәа русумҭақәа рцәыргақәҵа. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа ахархәара змам еижәхьоу 11 дәқьан маҷ иқәгоуп. Астудентцәа алшара ҿыцқәа рзаԥҵаразы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иаартуп ацентр ҿыц. «Сара иҭысхуеит сынасыԥ», абас ахьӡуп иахьа Аҟәа имҩаԥысыз ацәыргақәҵа. Уи егьырҭ излареиԥшым, араҟа ицәырган иҷыдоу ахәыҷқәа русумҭақәа. Ацәыргақәҵа еиҿнакааит Аҟәатәи ахәыҷтәы реабилитациатә центр. Ацәыргақәҵа ихы алаирхәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь ацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Ацәыргақәҵахь инаган еиуеиԥшым аусумҭақәа: карандашьла, шәыгла иҭыхыз асахьақәа, иҟан апластилин, амҿы, иара убас адаҷ ирылхыз аусумҭақәа. Аҟәатәи ареабилитациатә центр ахь иныҟәо ахәыҷқәа рнапкымҭақәа ақалақьуааи уи асасцәеи ирбартә алшара рымоуижьҭеи сынтәа хышықәса ҵуеит. Уажәтәи ацәыргақәҵа аҭааҩцәа аусумҭақәа рыхәаԥшра адагьы иргәаԥхаз аахәара алшара рымоуп. Амассатә информациа ахархәагақәеи асоциалтә ҳақәеи рыла, шамахамзар, Аԥсны дыззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам Аслана Џьынџьал-ԥҳа. Иахьатәи ацәыргақәҵаҿы икыдын акымкәа-ҩбамкәа лҭыхымҭақәа. Сара асахьаҭыхра бзиа збоит, аингьы сҭахымеит. Ашәҭқәа ҭыхра бзиа збоит. Зегь реиҳа бзиа избо аԥсҭҳәа ҟаԥшьоуп. Аслана лҭыхымҭақәа зегь раасҭа иалылкаауеит атасахьа, избанзар лара лажәақәа рыла ари аусумҭа џьабаа дылбалеит. Лара илхылгаз ҩ-ԥҟарак рнаҩс лгәабзиара ашьақәгылара иаҿуп. Аслана лан Фатима Лашәриаԥҳа илҳәоит, Аҟәа иаарту ареабилитациатә центр даара ишыцхыраагӡа ду згәабзиара ԥку ахәыҷқәа рзы. Аслана асахьаҭыхра агәыбылра ахьылгаз ари ацентр аҿы ауп. Иара уброуп абзиабарагьы ахьылцәырҵыз асахьаҭыхра. Лгәалаҟазаара, илҳәарц илҭаху асахьала иаалырԥшуеит, лҭыхымҭақәа рыла иаалырԥшуеит. Иаҳа бзиа илбо аԥштәқәа рыла, урҭ рыла дҭыхуеит. Ацентр атерапевт Ельвира Бениаԥҳа лажәақәа рыла, ареабилитациатә центр аадыртижьҭеи хышықәса рыҩныҵҟа 500-ҩык ахәыҷқәа аус рыдырулахьеит, дара зегьы иҷыдоу азнеишьа рҭахуп. Фышықәса зхыҵуа Лера Џьынџьиаԥҳа хышықәса раԥхьа илаҳауа дҟаларц азы аԥҟара лхылгеит, иахьа уи лцәажәара ашьақәгылара иаҿуп. Лҭыхымҭақәа ацәыргақәҵа иалахәуп, ланду илҳәеит ацентр ахь илҭахны дышныҟәо, дызҭаауа азыҟаҵарақәа шлыхәо. Ареабилитациатә центр аҟынтә ицәырган 60 асахьа, иара убас ацәыргақәҵа иалахәын ҳреспублика егьырҭ ақалақьқәеи араионқәеи рҟынтәи ацхыраагӡатә школқәа рахь иныҟәо ахәыҷқәа русумҭақәа. Иҟан ҷыдала ицәыргазгьы. 38 шықәса зхыҵуа Сида Зыхәԥҳа лҭыхымҭақәа реиҳарак апластилин иалхын. Лара асахьа анҭылхуа, аҭынчреи алашареи ыҟазароуп лҳәоит Асида лан. Лнапы злалкуа аҵыхәтәан иналгаанӡа даԥырҵӡом. Аха Афон ҿыц асахьа шықәсык иназынаԥшуа дадхалеит. Бзиа илбоит абри апластилин, лнапы иакуп, аха уи акыраамҭа дадхалоит, абри шықәсык дадҵәон. Интернет аҿы дахәаԥшуан, илгәаԥхо. Нас аипад аҿы иҭылхуан, абраҟа џьа ҳанцалак аҭыԥ ԥшӡақәагьы алхны иҭылхуан, нас устәи абарҭ арамкақәа рҿы инылҵон. Асида Зыхәԥҳа лусумҭа акиносахьа «Терминатор» аҟынтә иаагаз, ацәыргақәҵаҿы егьырҭ излареиԥшымыз, еиҳа улаԥш изыҵашәоз адаҷ иалхны иҟаҵан. Ацәыргақәҵа даҭааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аусумҭақәа зегь хаҭала дрыхәаԥшит. Асахьаҭыхра бзиа избо ацәыргақәҵа иаҭааз аӡӷаб хәыҷы Ирина Саӷариаԥҳа лакәзар, Аԥсны Ахада дицны, аҭыхымҭақәа зегьы зҿлымҳарыла лылаԥш рхылгеит. Я благодарен вам, тем, кто работает вместе с ними, семьям, которые, несмотря на то, что вам трудно, создаёте все возможности для того, чтобы эти детишки развивались. Спасибо вам за то, что вы есть рядом с ними. И мы, в свою очередь, будем делать всё для того, чтобы этот центр был бы развивающимся, было бы внимание со стороны государства. Но мы должны быть нацелены на то, чтобы эти дети имели бы полную возможность быть полнокровными членами нашего общества. Ареабилитациатә центр аартын мшаԥымза 17, 2015 шықәсазы. Арҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа ацентр акырынтә ацхыраара арҭахьеит амобилтә еимадара Аҟәафони агәыҳалалратә фонд Кьарази. Иахьа ирҭиз аҭыхымҭақәа рҟынтәи еизгаз аԥара агәыҳалалратә фонд Кьараз ихыԥхьаӡалахоит. Аусумҭақәа руак ааихәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ацәыргақәҵа мҩаԥысуеит мшаԥымза 18 инаркны 21-нӡа. Усумҭак иадамзаргьы иаазхәаз ихәҭа алеигалоит агәыҳалалратә фонд Кьараз зхылаԥшуа, зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа рыцхраараҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа ахархәара змам иажәхьоу адәқьан хәыҷқәа зегьы иқәгахоит. Иахьа ақалақь ахадара ус еиԥш иҟоу 11 дәқьан еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟынтәи иқәыргеит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Акыр шықәсқәа раахыс ақалақь аҩныҵҟа иаанханы иҟоуп ахархәара змам аиха иалху адәқьанқәа маҷымкәа. Дара ақалақь ахаҿра бжьырхуеит. Лассы-лассы иажәхьоу аргыларақәа рықәгаразы ақалақь ахадара аусурақәа еиҿнакаауеит. Убри аан адәқьан хәыҷқәа шықәырго ала аԥшәмацәа ргәырҽанырҵоит. Убас иахьа ақалақь ахадара иҟанаҵаз ақәҵара инақәыршәаны, хылаԥшрада ақалақь иалагылоу 11 дәқьан иахәҭоу атехника аадыргыланы иқәган. Иҳәатәуп иара убас урҭ еимымхкәа аԥшәмацәа аԥхьаҟа рхы иадырхәартә ишыҟоу. Ақалақь ахаҿра арԥшӡаразы арҭ ахархәара змам адәқьанқәа рықәгара раԥхьатәи шьаҿоуп. Дара аԥшәмацәа ракәзар, акырынтә адырра рырҭахьан адәқьанқәа ықәыргарц, аха уи анлыҵшәадаха, аҳҭнықалақь ахадара ари аус ахахьы иагеит. Ишыжәбо ала, ақәгара ҳаҿуп аус зымуа, адокументқәа змам. Хбудкак иқәгахьеит иахьатәи шьҭа. Абри аԥшьбатәуп уи ақәа. Уи ала ҳус анҵәаӡом, иҵегьы иаанхаз абудкақәагьы игәаҳҭон, иқәгатәу иаанҳажьуа. Иқәгаз адәқьанқәа ҩымз ақалақь ахадараҿы иҟазаауеит. Уи аамҭа иалагӡан аԥшәмацәа ҳанрыдымҵаала еимыххоит, аха адәқьанқәа ргарц рҭаххозар, уи ақәгара иақәхарџьыз аԥара ршәар акәхоит. Иаарласны Аҟәа ақалақь архитектуратә усбарҭа ахаҭарнакцәа рнапы адыркраны иҟоуп ақалақь аҩныҵҟа иргылахо адәқьанқәа еицырзеиԥшу аконцепциа аус адулара. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәыҷы ԥшқа иаарласны ацхыраара иҭахуп. Аҳақьымцәа иҟарҵаз алкаала, Нестор Алмасхан-иԥа Џьапуа ициз ачымазара бааԥс инамадан, хырԥашьа змам ахәшәтәра иҭахуп. Ахәыҷы деиқәхар алшоит игәаҵәа ԥсахзар, аха ари аҩыза аоперациа амҩаԥгара азин аныҟәо икапан 10 кьылак рҿы ианеилак ауп. Асаби уажәнатә акыр иуадаҩу зыхәгьы мариам апроцедурақәа дырхысхьеит. Хымзтәи астационартә ахәышәтәра анымҩаԥырга ашьҭахь аҩныҟа дылырҩааит, аха аҵыхәтәаны игәабзиара еиҭашәеит. Убри аҟнытә амедицинатә цхыраара иҭаразы иаразнак Аԥсны аҳәаа дахыргеит. Уи игәабзиара аҭышәныртәалара алзыршо атерапиа амҩаԥгара 500 000 мааҭ аҭахуп. Иҭаацәа ирымам уиаҟара алшара. Убри аҟнытә аҳәара ҟарҵоит ацхырааразы. Шықәсыбжак иҭымсыц Нестор хәыҷы иеиқәырхаразы алшара змоу ацхыраара ҟашәҵарц шәылшоит аекран аҿы ижәбо ахыԥхьаӡаларҭахь. 48 90 49 45 15 72 02 37. Аҟәа ақалақь ауаажәларратә транспорт азы амуниципалтә наплакқәа рнапхгара аҳҭнықалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа ихьӡала ашәҟәы рҩит ауааԥсыра рымҩангара ахәаԥса ашьҭыхразы. Уи алҵшәақәа еиликаауан Даур Инаԥшьба. Иахьазы аҳҭнықалақь аҿы аус руеит ҳәа иԥхьаӡоуп 400 инарыцны 15-ҩык инареиҳаны иныҟәызго автомашьынақәа. Аӡәы иныҟәгаразы дара иргоит 15 мааҭ аԥара, атроллеибус ахәԥса акәзар, 5 мааҭк ыҟоуп, автобусқәа рзы ақалақь аҩныҵҟа иргоит 10 мааҭк. Арҭ автотранспорт мыругақәа ашәҟәы иахьҭагало амуниципалтә наплакқәа рнапхгаҩцәа Адгәыр Ҳаразиа ихьӡала ирыҩыз ашәҟәы ақәҵара адкыларазы азакәан инақәыршәаны ақалақь ахада инаишьҭит ақалақьтә еизара адепутатцәа рышҟа. Аизара ахантәаҩы Константин Плеи иҳәеит ақалақь ахада иҟнытә ашәҟәы шроуз, аха макьана алацәажәара ишаламгац. Иазгәеиҭеит ари азҵаара аҭҵааразы ишаԥҵахо акомиссиа. Хочу сказать, что депутаты очень тяжело относятся ко всяким видам повышениям. Сегодняшний день доходы граждан не выросли, даже в некоторых моментах даже упали, а тот социальный слой, который пользуется маршрутным такси, автобусом, так им вообще сейчас в сегодняшний день очень тяжело, ещё и добавлять было бы совершенно неуместно. Ну, какую-то середину всё равно придётся находить. Ну, комиссия поработает, о результатах мы вам сообщим. Иааидкыланы уахәаԥшуазар, автомашьынақәа зегьы ашәҟәы иҭагалоуп аҳәынҭқарратә атранспорттә усбарҭаҟны. Уи анапхгара роуп дара русура ҳәаа ақәызҵогьы, аха амуниципалтә наплакқәа ирыҵанакуа атранспорт аҟны аныҟәаразы ахәԥса ашьҭыхра азҵаара зыӡбо дара ракәӡам. Ахәшьҭыхра ианакәызаалак ихьанҭоуп ажәлар рзы, аха иҟоуп ари аекономикала иануԥхьаӡалакгьы, уа абензин ыҟоуп, уа запчасть ыҟоуп, уа масло ыҟоуп, зегьы еиқәуԥхьаӡо уалагар, ани амашьынагьы ныҟәызцо, уигьы уахылаԥшроуп. уахыламԥшыр, узланыҟәои, изланаҭауга? Сара схаҭала шәсазҵаауазар, иахьа ауаа рҭагылазаашьа зыҟоу аҿы, макьана хәыҷык ааԥшра аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҟәа ауаажәларратә транспорт аҿы аныҟәаразы ахәԥса ашьҭыхра, мамзаргьы аиҵатәра азҵаара зыӡбо ақалақьтә еизара адепутатцәа роуп. Амала атаксиқәа рыла аныҟәараан иҟоу ахәԥса азҵаарагьы иахылаԥшызар цәгьамызт, избанзар, уи акыр иҳаракуп ҳәа изыԥхьаӡо ауааԥсыра маҷҩым. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион Ахадара аӡбамҭа инақәыршәаны, маи мза акынӡа мчыбжьык ахь знык ақалақьи араиони иаҵанакуа ақыҭақәеи рҿы агәамсам арыцқьараз аусурақәа мҩаԥысуеит. Шьыжьы инаркны араион Ахадара акәша-мыкәша, амшын аԥшаҳәа, апаркқәа уҳәа рҿы ауааԥсыра аусурақәа мҩаԥыргон ақалақь арыцқьаразы. Иааидкылан арҭ аусурақәа ирылахәын араион Ахадара аҟәшақәеи еиуеиԥшым аусбарҭақәеи рҿы аус зуа 300-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Дара зегьы ибзианы еилыркаауеит ақалақь ацқьара азҵаара хадақәа ишыруаку. Ақалақь ауааԥсыра рнаҩсгьы аԥхынтәи аамҭазы Очамчыра иаҭаауа аԥсшьацәа маҷым. Иахьа ишыжәбо еиԥш, администрациа ахадара аҟәшақәа русуцәа, ашкол хәыҷқәа, ақалақь уааԥсыра зегьы еицҿакны, ақалақь ахь ицәырҵны дасу рыкәша-мыкәша рынхарҭақәа, азеиԥштә усурҭақәа рыцқьара иаҿуп, реиҿкаара иаҿуп. Уажәадагьы аҿар рхеилак лассы-ласс имҩаԥыргоит ас еиԥш иҟоу асубботникқәа. Ари аҵәарақәа, аиҭаҳатәқәа ааганы еиҭарҳауеит, ашәҭқәа еиҭарҳауеит. Агәамсам анаҩсгьы апаркқәа рҟны иԥҟаны иқәыргон иҩахьоу аҵлақәа, идырхуан ашьац, абӷьыжә еизганы ирбылуан. Ауаа рымч зқәымхоз агәамсам ақәгара иадыԥхьалан атехника ҷыда, ашьҭыхгатә кранқәа, атракторқәа, аидара мҩангага амашьынақәа иааиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа ирылахәын. Араион ахада Хьрыԥс Џьопуа иазгәеиҭеит ақалақь асанитартә ҭагылазаашьа аиӷьтәра еснагь азҿлымҳара шамоу. Ауааԥсыра рахь аҳәара ҟаиҵеит дасу ишилшо ала ари азҵаара дахаҵгыларц азы. Ара нас иҭацәу аҩнқәа рацәоуп, ахыбрақәа ҳхы иаҳмырхәо, даара ирацәоуп рыкәша-мыкәшақәа, нас иҳазрыцқьарагьы ауаҩы ила иабартә еиԥш, иԥхеимшьартә еиԥш иҟалап ҳәа ҳгәыӷуеит. Ҳауаажәлар ахь ҳхы нарханы еиҭах аҳәара дуӡӡа ҟаҳҵоит, дасу иҩны аԥхьа ирыцқьар, иашҭа ирхыр, ибаҳчаҿы рыцқьарақәа ҟаиҵар, икәша-мыкәша дынҭыҵны акы иԥсар, абри зегьы-зегь ҳақалақь арԥшӡоит. Ара ианаплакқәа рҿы, нас, аусуцәа рҿы иаҳа ҳамч еибыҭаны ак ҳалшозар, егьирахьы аҳәара дуӡӡа ҟаҳҵеит, анхарҭәатә усбарҭа ҳәа акы ақалақь ирылаҳҵеит. Ақалақь арыцқьареи ахаҿра аиӷьтәреи рзы аусурақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп иааиуа амчыбжь азгьы. Алиас Корсаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы, мшаԥазы 20 рзы, Аҟәа имҩаԥгахоит аполитикатә партиа Аԥсны аҩбатәи аизара ду. Уаҟа ирылацәажәоит аиҿкаара ахықәкы, адҵақәеи, иара убас аҳәынҭқарраҿы иҟоу ауаажәлар-политикатә, асоциал-економикатә ҭагылазаашьақәа. Амилаҭтә еиқәшаҳаҭреи акзаареи, абри аҩыза адевизала имҩаԥгахоит аполитикатә форум. Сынтәа 90 шықәса ҵит еицырдыруа апоет, ауаажәларратә усзуҩ Владимир Анқәаб диижьҭеи. Уи игәаларшәара иазкны ахәылԥазқәа мҩаԥысуеит ҳреспублика араионқәа рҟны. Шәахәаԥш Гәдоуҭатәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Апоет, аҵарауаҩ, апатриот ду Владимир Анқәаб диижьҭеи 90 шықәса аҵра аҳаҭыр азы Гәдоуҭатәи акультуратә хан ашҟа мышқәак раԥхьа имҩахыҵит хаҭала иара ибзиан дыздыруаз ашәҟәыҩҩцәа, иҭынхацәа, иқыҭауаа, астудентцәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәеи урҭ рырҵаҩы, апоет ихьӡ зху акабинет аиҳабы Ахра Анқәаби ирылшеит еизаз ргәаҟынӡа инеиртә Владимир Анқәаб инысымҩа дырбара, рзеиҭаҳәара. Урҭ рықәгыларақәа рҟны аҭыԥ хада ааныркылон апоет ирҿиамҭақәа. Иара дхәыҷны даныҩагыла, иҭәымҭа ашықәсқәа рҟнынӡа агәхьааи амыҟәмабарақәеи маҷымкәа изцыз инысымҩа ирҿиаратә ҭынха зегьы иагәылсуеит. Уи ҟазарала аарԥшра рылшеит амҩаԥгаҩцәа. Анаҩс араҟа апоет, апатриот ду изкыз ргәалашәарақәа рыла иқәгылоз, шамахамзар зегьы иазгәарҭон дара рыԥсҭазааратәи рырҿиаратәи мҩаҟны Владимир Анқәаб иааникылоз аҭыԥ даара ишдуз. Уи иашьа гәакьа, кабык иаҳасабала дырзыҟан раԥхьаӡа зкалам ԥызшәоз, ҷыдала Аԥсуа университет астудентцәа, кыр дшеилахазгьы еснагь илаԥш рхын. Ауаҩы иҩнуҵҟатәи идунеи аҿы араӡра, ақьиара аҳра анауа, уи амра иаҩызоуп. Икәша-мыкәша иҟоу ауаа аԥхарра рнаҭоит. Убас иҟаз дреиуан Владимир Платон-иԥа Анқәаб. Уи даҿхьаран иԥсадгьыл Аԥсынтәыла. Иуаажәлар рзы гәык-ԥсыкала дыҟан. Иԥсуара дазгәдуны иҳәон, са саԥсуоуп ҳәа. Уи ихаҭа милаҭ ззеиуаз аарԥшра мацара иазкымызт, иаҵанакуаз рацәан. Ашырԥазы сымгылаӡацкәа Володиа рыцҳа дааҩнашылеит. Дааҩнашылан, ас сгылоит ҳәа салаган изоуп ҳәа далагеит, аха сгылт. Нас ушԥаҟоу, ирҳәои, анс-арс егьи. Нас аҵыхәтәан дналагеит, сара споетуп, иҳәеит. Сара маҵура сашьҭаӡам, иҳәеит. Сагьашьҭамызт, иҳәеит. Иумаҳаӡацт, иҳәеит, иацы смаҵура самырхт, иҳәеит. Сыгәы иалоу смаҵура акәӡам, иҳәеит. Сыгәы иалоу самызхызи сызхамырхызи ауп сыгәы иалоу, иҳәеит. Март 4-зы астудентцәа иманы аресторан ахь дахьцаз дамырхит. Ана апартиа Аԥснытәи аобком иазгәанаҭоит, март 4 ара Володиа имаҵура дамырхуан. Уи машәырны иҟамлаӡеит. Уи абри аҿар дахьрыцхраауаз абри ауп. Апоет иԥшәмаԥҳәыс Людмила Арзамеҭ-иԥҳа Ахьыбба лықәгылараҿы иҭабуп ҳәа ралҳәеит ахәылԥаз аиҿкааҩцәеи уи лхала азырхәази. Дырзаԥхьеит ааигәа еиламԥыхьашәаз инапылаҩыра. Уаҟа рыӡбахә ҳәоуп иара хаҭала дзызгәдууз, ԥхьаҟа ипатриотшәаны зыжәлар гәык-ԥсыкала рымаҵура иазааԥсап ҳәа дзықәгәыӷуаз ауаа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥызы 20 рзы Москва жәларбжьаратәи ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аилазаараҿы имҩаԥгахоит аԥсуа поетцәа ҿарацәа ражәеинраалақәа реизга «Сухумская крепость» аӡыргара. Иара ҭыжьуп Москва жәларбжьаратәи ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ацхыраарала. Ашәҟәы еиқәиршәеит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу. Москва иҟоу аԥсуа диаспора 60 шықәса ахыҵра инамадан, мшаԥымза 25 рзы уаҟа инхо ҳаџьынџьуаа идырбахоит Миха Лакрба иновеллақәа ирылхны иҭыху афильм кьаҿқәа быжьба. Абри атәы аанацҳауеит адиаспора апресс-маҵзура. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны астудентцәа рзы ацентр ҿыц аартуп. Уи азы гәыԥҩык астудентцәа иҟарҵаз аԥшьгамҭа иахаҵгылеит «Еиду амилаҭқәа реиҿкаара» аҿиара апрограмма. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿаҵаратә процесс еиӷьтәреи астудентцәа аҵарадырра радыԥхьалареи рзы есааира алшара ҿыцқәа рзаԥырҵоит. Ҷыдала ҳазлацәажәо ацентр аартра алыршахеит «Еиду амилаҭқәа реиҿкаара» аҿиара апрограмма иҟанаҵаз ацхыраарала. Астудентцәа, арҵаҩцәа, ҳаушьҭымҭацәа ауниверситет иацхраауам, жәларбжьаратәи организациа аума, ҳара ҳастудентцәа роума, арҵаҩцәа роума, рыбзоурала иахьа астудентцәа рхеилак рхы иахьадыркыло аҭыԥ роуит. Еиҳараӡак инаҵшьны исҳәарц исҭаху, сынтәатәи ашықәс иҷыдоу шықәсуп. Избанзар, сынтәа иазгәаҳҭоит 25 шықәса аиааира аҵра, насгьы 10 шықәса Аԥсны азхаҵара. Убри ҳаԥсахаат, ишахәҭоу еиԥш имҩаԥааго ҳалагеит ари ашықәс. Ҳаԥхьаҟагьы абра шәанеилатәо ибзианы ишәыӡба иҟаҵатәу. Ацентр аартразы ауниверситет анапхгара ауада анылырх ашьҭахь, жәларбжьаратәи еиҿкаара ахаҭарнакцәа нап адыркит ахаҿра-арԥшӡаратә усурақәа рымҩаԥгара, аус адулан ауада адизаингьы. Иара убас ари ацентр еиқәыршәоуп ҳаамҭа иақәшәо атехника ҷыдала. Аудиториа, нас, ҳара ҳтәала иҳарԥшӡеит ҳәа ҳгәы иаанагоит, еиуеиԥшым атехнологиатә мыругақәагьы адаҳҵеит. Иахьатәиала астудентцәа ирымоуп аҭагылазаашьа онлайн ҳасабала рҩызцәеи дареи аимадараз, еиуеиԥшым онлайн платформақәа изыхьӡу рҽалархәра, еиуеиԥшым аҵарадырра иазку аконференциақәа, аворкшопқәа рҽаладырхәырц. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аҵара зҵо астудентцәа зегьы рзыҳәаноуп ари ацентр аус зауа. Нас Миха Лакрба иновеллаҿы ишаҳәо еиԥшгьы ари ашә зегьы рзыҳәан иаатәуп. Астудентцәа ракәзар, иазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу ацентр аартра дара алшара ҿыцқәа шырнаҭо, уи дара рзы шшьаҿа бзиоу. Лымкаала иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп Мадина Сулава, Амина Еник, Саида Возба, ари апроект аус адызулаз, аус еиҿызкааз Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет астудентцәа, иҳадгылаз Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет анапхгара. Араҟа астудентцәа имҩаԥыргалар ауеит рҵарадыррақәа реизырҳареи аԥышәа ҿыц аиуреи рзы ицхыраагӡахо еиуеиԥшым еиԥыларақәа, аиҿцәажәарақәа. Раԥхьаӡа ари ацентр иҳанаҭоит алшара астудентцәа ҳара ҳапроектқәа, ҳапрезентациақәа рынагӡара, избан акәзар, ҳара ҳцентр иамоуп апроектор, акамера. Уи ҳара иаҳҭахуп еиуеиԥшым аиԥыларақәа ҟаҳҵарц. Ацентр аартра далахәын аамҭак азы ауниверситет аҿы еиҿкаау астудентцәа реидгыла аиҳабыс иҟаз Алхас Манаргиа. Ара санаа, аиаша шәасҳәап, убасҟак агәалашәарақәа сызцәырҵит, уажәы акы алхны акгьы сызҳәаӡом, убри аҟнытә ишәасҳәар сҭахуп, сцәаныррақәа абра сахьыҟоу ныҳәак иаҩызоуп, гәырӷьароуп, ишәыдысныҳәалоит гәык-ԥсыкала ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа, акымзарак азыҳәан шәхьамҵлан, шәус нашәыгӡала. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети еиду амилаҭқәа реиҿкаараҿы иара апрограмма еицымҩаԥыргахьоу аусқәа маҷӡам. Дара ражәақәа рыла, урҭ ҳаԥхьаҟагьы ирыцҵахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Россотрудничество ахаҭарнакра аквотақәа рыла Урыстәыла иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭало абитуриентцәа рзы аԥышәарақәа риҭира арыцхәқәа шьақәырӷәӷәоуп. Аԥышәарақәа мҩаԥысуеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Мшаԥымза 23 рзы аматематика, мшаԥымза 24 рзы ахимиа, мшаԥымза 25 рзы азеиԥшдырра, мшаԥымза 27 рзы аурыс бызшәа. Аԥышәарақәа зегьы ирылагоит асааҭ 10 рзы. Мшаԥымза 26, 28 рзы имҩаԥысуеит апеллиациа азы акомиссиа. Азҵаарақәа зегьы рзы шәадҵаалар шәылшоит абарҭ аҭелқәа рыла: 223, 33, 53, 223, 33, 57. Уажәы аспорт жәабжьқәа. Ааигәа Смоленск имҩаԥысуаз ахы иақәиҭны аиқәԥаразы аҿар рыбжьара Урыстәыла ачемпионат аҟны ақәҿиарала иқәгылеит аԥсуа спортсменцәа. Актәи аҭыԥ ааникылеит Асланбек Гәарамиа, аҩбатәи аҭыԥқәа Асҭамыр Гәынбеи Гьаргь Адлеибеи. Урҭ ахыԥхьаӡалоуп Урыстәыла еизго акоманда. Аиҳабацәа ртрадициақәа ишрыцырҵо агәра удыргоит еиҵагылоу аҿаргьы. Шәахәаԥш урҭ мышқәак раԥхьа Гәдоуҭа имҩаԥыргаз атурнир аҟынтә ҳкорреспондент ианҵамҭа. Сынтәа хәынтәны Гәдоуҭа имҩаԥысит змаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡараан иҭахаз аспорт азҟаза Ҭенгиз Ԥандариа игәалашәара иазкыз атурнир. Уи рхы аладырхәт шамахамзар Аԥсны араионқәа зегьы рҟнытә аҿар. Аицлабрақәа мҩаԥысуан еиуеиԥшым ақәратәи акапантәи категориақәа рҟны. Раԥхьатәи амш аҽны еицлабуан иаҳа зықәра маҷыз. Араҟа рыкапантә категориақәа рҟны иааит Цандрыԥшьаа Мураҭ Ԥкьын, Артур Кешишиан, Станислав Сариан, Пицунда ахаҭарнак Рамин Арсҭаа, Аҟәа Ахра Тапаӷәуеи Максим Адлеибеи, Тҟәарчалантәи Глеб Гәлагин, Галтәи аспортсмен Анри Реҷи, Хыԥсҭа ақыҭа ахаҭарнак Самир Барцыц. Иазгәаҭатәуп ҳреспублика ақалақьқәа рыҟны еиԥш ақыҭақәа рҟынгьы ишеиҿкаау аиқәԥаратә секциақәа. Урҭ қәҿиарала аус шыруаз иршаҳаҭгоуп 35 кьыла зкапануаз рыбжьара афинал аҟны иахьеиқәшәаз Ацытәи аспортсмен Ринат Цыгәбеи Ҟәланырхәа ахаҭарнак Леон Агрбеи. Араҟа даиааит Ринат Цыгәба. Лҵаҩцәа рықәҿиарақәа ҳәарада лгәы рыладууп рҭаҩымшк аицлабрақәа ирыхәаԥшуаз Ҟәланырхәатәи ашкол аиҳабы Алла Смырԥҳа. Даара ибзиоуп, ҳаиқәгәыӷуеит, иахьатәи аҿы, аиԥылараҿы аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа аанаҳкит, аха ҳалагеижьҭеигьы хәыҷык иҵоу аамҭа иақәгәырӷьаны ҳаигәырӷьоит зегьы рзы. Иҭабуп ҳәагьы иаҳҳәар ҟалоит Абархолиа ҷкәын, ҳарҭ шықәсык ахы аҵыхәала абас ҳахәыҷқәа рҭыгара амҩахо. Иара убас аҩбатәи амш аҽны ииааит Тҟәарчалаа Адгәыр Ҭаниа, Денис Самсониа, Вахтанг Акаба, Гәдоуҭаа Данил Ԥлиеи Алан Багаҭелиеи. Иааӡамҭацәа рықәҿиарақәа дырзааҭгылеит Тҟәарчалтәи азыҟаҵаҩ Мурман Харчлаа. Ԥшь-ҭыԥк ҳгеит актәиқәа, аҩбатәиқәа ҳгеит, бжьҩык ахԥатәи ргеит, ну, иаақәаз зегь призовой аҭыԥқәа ҳгеит. Аҵыхәтәаны аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз иранашьан адипломқәеи амедалқәеи, иара убас Ҭенгиз Ԥандариа иҭаацәа рҟнытә агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, ашьыбжьышьҭахь ақәа леир алшоит. Уахынла 8-13, ҽынла 14-19 градус иԥхаррахоит, амшын аӡаҟәандара 13 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.